sex marka takk af haukum og þetta virtist bara vandræðin virtist byrja bara á fyrstu mínútu. Já, við vorum ekkert takt við leikinn í byrjun og kerum þetta svolítið erfið fyrir okkur. Þú veist, varnarleikurinn, við erum ekki að gera það sem við ætlum að gera. Við vorum ekki að stíga út af þessa leikur sem við ætlum að stíga og sóknarlega séði, jú, við erum að fá ákjörslega tvær inn á milli en við viljum að Elinu taka þá og það og svo kemur svona stresskot þar á milli sem er bara alveg út í kúsk. Það líða einhverjar 6-7 mínútur eftir fyrsta markinu og 6 mark í á 30 mínútum, það er svolítið sem að þarf að laga greinlega. Það er ekki nóg gott. Það er ekki á, og tala gjömmu þetta að skora bara 6 mark og að fara á 14 mark líka í bakið í einum hálfleik. Það voru það bara, það er áður svona tap. En mér fannst þið reyna og það gafast ekki upp og mér fannst þið verið að koma í einhverja stöðu þannig að 4 mark myndir sem maður var að vonast að myndi aðeins endast lengur en það fáum við bara 4 bit í bakið og þá er þetta bara þannig sem farið. Það er augljóst að það er mikið verkferði í hálfleiknum og hvað er hægt að segja við stelpurnar í svona stund? Já, maður getur svolítið að hvað sagði ég ekki, það var ekki næsingur en það bara var farið yfir þá hlutir sem við þurfum að bæta og mér finnst alveg bet bæting í seinnáleik. Við skorum allavega 13 mörk í seinnáleik. En það er bara þessi munur sem er búin að skapast í fyrirhálfleik er bara varum stór. En það er svolítið bara svart og hvítt að sjá liðin í upphafi fyrir og upphafi seinni eða kemur þið bara ykkur sprenging hann strax í upphafi seinni á ykkur sem skorið bara 5 á móti 2 að 3 og verðist þeirra að koma alveg inn í leik. Já, mér fannst þetta í hálfleik þegar maður fór með 8 mörg þá fannst mér aldrei að búið. Nei. Maður hafði alltaf von og maður hafði alveg trú á sínum liði að það getur maður að stíða tilbaka. Ég hafði ekki eins og ég gæti verið lillið fyrir hálfleik, það er góðið fyrir seinna í þetta. En svo er það sko, við fáum okkur mörgum í seinna hálfleik sem er bara svo inn á milli barnaleg mistu varnarlega séð og ég veit ekki hvað að segja þetta er bara lélítið þetta og þurfum að bara kíkja að sá það. Varnarlega það kemur hann að kafla því seinni hálfleik þar sem að þú sendir 2 leikmenn út til að taka Ramune og Mario Ines út og það virtist þér að skila sér ágætlega. Það kom eitthvað viss óöryggi í haukana þá og við vorum svona að reyna að stílast inn á það að við myndum gera hina stressaðar og mér fannst alveg skila sínu en samt sem er ekki nóg gott er það. Ég hef samt eins og sko Ramune og María sé að skora flest mörkin í seinna hálfleik líka þóttum sem að taka raun og það er bara ekki á þessum í góðu vartaleik. En hvað, 16 mörk frá þeim tveimur, það er kannski, hefur þetta taka á raunferð fyrr? Nei, mér fannst það ekki. Jú, María var góð í fyrir hálfleiknum. Við erum snögg að taka Ramune út og mér finnst þetta ekki vera það að við ætlum að taka hana fyrr út. Við vorum búin að tala hvernig ætlum að standa á hana þegar Ramune var úti og það var eins og fyrirhálfleikurinn var, það var bara ekki nógu mikil ákafi í þeirri vinnu. Þá ákveðu það bara að taka hana út þess að bara losna við það vandamál en við látum hana samt laupa frá okkur og losa sig og skora sko. Svo það er ekki. En á tímabundi svona björtu punktarnir maður sá Florentína á tímabili var verja gríðarlega vel og halda anda inn í leik. Já, það er aldrei hægt að segja að Flora sé ekki sé einhvern tímann léleg sko. Flora stendur alltaf fyrir sínu og það fekk kannski ekki alltaf mikla hjálp í dag en við hefðum kannski viljað fá fleiri hraðafli bútt frá því en það eru þetta voru þetta nokkrir ljósupunktar í þessu bara alltaf margir dögg. Það er nóg vinna framvinda fyrir næsta leiki og nú bara sparka aðeins í rassa og koma að stelja frá. Já, þetta er bara nú bara mikilvægt að við bara mætum á mánudaginn og við fáum eitthvað reaksjón á það sem við erum að gera og það séu við tilbúin í þetta. Við leikum erfið, leikum á Fjölni á föstudaginn og við þurfum bara að vera klara. Takk fyrir.